Kasakumpul datang malam Jumahat, malam Senayan, lillahi ta'ala. Tapi apa kenyataannya? Lil guru. Buktinya guru 2 bulan kada turun, urangnya kada umpat jua turun. Pabila guru datang, hanyar datang jua. Itu berarti nang itu karena guru, bukan karena Allah Ta'ala. Nyawa nang barataan kaya itu, nang kana tungkat Nabi Musa. Unda kada reda lawan urang nang munafik nitu, nang kada karena Allah baibadat. Tatap adakah guru, kadadakah? Tatap, sahajaku datang handak baibadat. Siapakah imamnya, siapakah nang mambacanya? Macam itu nang bujurnya. Afa in mata au qutilanqalabtum ala a'qabikum. Afa in marida guru, au safara guru, ha? Lam ya'tu, lam ta'tun ila majlisihi. Itu kan anu cuma kiasannya aja. Hah? Jelas karena guru, banyak ada guru datangan, banyak guru kadada, kada aja, hawen aja. Jadi rupanya urang tu batuhan guru, kada batuhan Allah. Lalu katahuan. Inya pabila sudah pak ada nang kaini, hanya katahuan. Wa makhtalafu illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah. Fahadallahu alladhina ikhtalafu. Ya kan? Fahadallahu alladhina ikhtalafu fi, napa? Minal haqqi bi idnih. Niat semunyaan datang ke mana pun, niat nang penting. Apapun niat nang penting. Sebab penentuan adalah niat. Niat penentuan. Lihat urang datang kemari malam Jumahat, malam Senayan, niatnya apa? Lamun niatnya handak batatukar, urang sumbahyang magrib, inya di warung duduk. Urang sumbahyang isya, inya di warung jua merotet. Urang bamulutan, inya di warung jua merotet. Urang bulikan, umpat bulik jua samotor. Mata Jaini Gani sendiri melihat waktu nang inya tadi garing, di sini malam Senayan, malam Jumat, urang bagawian, Jaininya turun, kada bakupiah, kada babaju kaus, sempolan ke sebelah kiri. Bajalan Jaini Ganinya berhubung cincang batis, terpaksa nah. Jadi semunyaan urang kada tahu siapa nini. Bakupiah kada apa kada, nang sudah saragam. Mun sudah saragam nini, biar kada alim, sakali urang wali jua. Padahal wali duit. Urusan itu adalah putingnya duit. Urusan adalah putingnya cekek. Itu aja. Urusan anu, itu aja. Jangan terpengaruh lawan pakaian. Wa libasut taqwa dzalika khair. Jangan terpengaruh. Alim kada, warok kada, diizini kada oleh syekhnya berjalan situ kemari. Hai guru-guru nang katuju bajalan ke situ kamari batablig, guru nyawa kah maizini kada kah? Mun kada bisi guru, jangan wani merusak. Bukan islah itu ngarannya, mufsid ngarannya. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitan syaikhuhu. Urang nang kada bisi guru ke situ kamari mungkin amplop sabulan bulan mulud tu tahan tulak haji. Ah, tahu kah? Bininya mintu jua, anaknya mintu jua, bahabis manggunaakan ilmu agama gasan duit haja. Sabab kada bisi guru. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitan syaikhuhu. Hawas tungkat Nabi Musa main. Kakaya ini aja dunia wahini. Jangan manipu masyarakat. Tuhan mahidupakan, Tuhan mambari sekalian hinak sebagainya, kanapa jadi panipu jadinya? Manipu dengan surban, manipu dengan selendang, manipu dengan gamis, manipu dengan perkataan, manipu dengan kasidah, manipu dengan macam-macam, manipu orang. Badagang kasidah, badagang surban. Awas. Jadi Jaini Gani malihat sandiri lawan mata kapalanya, kada sadikit urang nang datang kamari malam Jumat Sanayan, kada umpat bagawian baibadat, tapi di warung haja inya. Hari Sabtu babinian kada sabarataan mangaji, nang banyak batatukar di situ. Buliknya baimbah. Kasian pian nang bisi bini, sangkan mangaji, padahal kada, batatukar, mulai awal mangajian sampai tuntung batatukar aja di situ. Inya ka sini ka hadapan rumah guru, handak melihat guru turun aja, melihat guru turun, ka situ am inya nah, rami banar situ bajualan macam-macam. Situ andaknya kan inya mangaji pang. Iya nang bulik ka rumah tuh tatap wani lawan laki. Urang kada badadangar, urang batatukar aja di situ. Namun niatnya jua sahaja aku handak batatukar datang ka Sekumpul. Niat sakalinya. Urang datang handak umpat bakumpul, bakumpul ilmunya, bakumpul amalnya, bakumpul ibadahnya. Mintu, ini kada, niat duit. Ha. Yuk. Bah, jar rugi banar jar guru kada turun nih 2 bulan nih, rugi banar, bilang semunyaan rugi. Semunyaan merasa karugian macam-macam. Bujur kah? Bujur kah merasa rugi? Munnya bujur merasa rugi, pak sidin nah dibaikakan Tuhan bakalubut. Kaya apa syukurnya, terima kasihnya? Sakalinya babangat. Bahimat pulang, duit jua nang iyanya. Ilmunya diambil, amalnya dipakai, nasihatnya diturut. Ini mungkin pahabisan ini. Ini aku nih lah, aku nih sebetulnya balum sehat. Hari samalam ini Haji Husni, tapi aku kada bapadah. Melihat ka ikam abah rancak bapadah, abah handak ka jamban jar abah. Anam kali aku bahera darah bocor. Nang waktu garing tadi cuma dua kali seharinya. Hari semalam anam kali bahera darah, tahu kah? Kada sehat bujur. Cuman ya sakadarnya lah nang kaini adanya. Apabila sakali ini aku garing, wassalamualaikum, wal afu minkum, minta maaf kada kawa lagi badapat nusia. Baluman sehat bujur garing, utakku sudah macam-macam nang mambarat-barati kapikiranku. Nang manambah pikiranku tu banyak banar sudah, balum sehat bujur lagi. Hanyar kawa duduk, sudah banyak nang manambah pikiran. Apalagi dilihatnya sehat, kawa kamana-mana. Sapa di macam-macaminya masakali sapa. Awak sorong di macam-macaminya, pulus sorong di macam-macaminya jua. Assalamualaikum. Jadi setiap nikmat tadi, setiap apa nang lezat itu namanya nikmat. Anna ni'mah yu'abbaru biha an kulli ladzizin. Setiap apa nang lezat namanya nikmat. Jadi pabila kita dapat kelezatan, misalnya urang ni mamandang mintu nah, mamandang lawan kipas kah, mamandang lawan napa kah, nyaman balalihat, baarti panglihatannya tu nikmat. Nikmat ngarannya lawan inya. Dari mana? Dari Allah. Dengan malihat sasuatu maningkat mahabbah kepada Allah. Malihat sasuatu maningkat mahabbah, mintu mastinya. Ini malihat sasuatu mikirakan dimapa supaya kawa nukar. Malihat pulang nang kaini dimapa supaya kawa nukar. Kadada mahabbah lawan Tuhan, malah tahijab, tambah balalihat, tambah tahijab. Ada urang nang alim, tambah malihat, tambah tabuka hijab. Tambah malihat, tambah tabuka hijab. Naik terus. Allah Ta'ala itu bukan mambunguli kita. Allah bukan manzalim hambanya. Wa mallah yuridu zulman lil ibad. Allah maadakan alam samista itu bukan untuk merugikan kita, untuk menguntungkan kita. Semua alam adalah makanan bagi roh. Ayo, supaya kita makan alam ini dengan roh kita memakannya, bukan dengan lidah. Tapi lantaran kita kada punya roh, urang mati, kada kawa makan urang mati. Malihat handak nukar, mandangar handak nukar. Tangannya bagarak maambil. Nah, kaitu aja. Ya nang jurang sarakah, toma, loba. Ya. Nusia banyak majnun. Ujar Habib Abdullah Haddad, al-ghanu'u rahah, wa tama junun. Jadi urang toma ni majnun, kada waras utak. Wa tama junun. Hati-hati guru-guruan barataan ini. Hati-hati. Jadilah orang nang pamurah, janganlah jadi orang nang bakhil. Karena al-bakhil aduwwullah walau kana aliman. Walau kana aliman, kan kita ni kada masuk utak. Urang alim kok kenapa jadi pelit? Mestinya urang alim yang menurut Nabi pemurah. Orang alim tahu al-yadul ulya itu tahu khairun. Mereka yang tahu. Tapi toh kenapa jadi wal jahilus sakhiyu ahabbu ilallah minal alimil bakhil. Ini bukan kita menuduh siapa-siapa. Kita kada boleh bapandar kecuali lillahi ta'ala. Kada boleh di hati kita ini menuduh atau menusuk si A si B. Allah tahu hati kita. Allah tahu hati kita. Kita kada boleh munafik. Lillahi ta'ala menyampaikan. Yang dari Allah keluar di lidah, dari Allah keluar di lidah, kada masuk di pikiran. Kalau dari Allah masuk di pikiran, ada pikir. Pikir itu menunjukkan kada ikhlas. Sebab apabila ada pikiran, berarti kita tuh masih ada lagi, belum fana lagi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, itulah urang baduit supaya menjadi sahibul fadilah, jadikanlah duit itu untuk membagi-bagi tadi. Semua, hatta urang nang kada bisi duit tadi. Ya kah? Coba jalan ke belakang rumah, ada di situ kayu, cari kayu yang halal, separuh untuk kita, separuh sedekahkan. Itu juga kada perlu pulus, kayu asal kerja. Tapi kalau orang punya sana hutan, sana ada rumput, nggak mau kerja. Itu sebabnya kallan 'alan nas, nggak mau kerja. Nggak mau badannya ini, ya, apa, rigat, kotor, nggak mau. Dia nggak mau kotor badannya. Tapi akhirnya kallan 'alan nas. Kan? Kerja. Punya rumput di padang kan banyak Allah Ta'ala halal. Cari rumput di padang. Untuk apa? Untuk makannya sapi. Jual, orang punya sapi, saya punya rumput, beli enggak? Oh, berapa? Ah, terserahlah, asal dapat pulus. Kan dapat, usaha tuh ada. Kita yang mencari, kita yang menjual. Itu namanya nang ngaran min amali yadih. Kalau orang yang disuruh menjual, kesian dong. Kita sendiri yang jual, jangan nyuruh orang. Amalur rajul biyadih. Wal ladzat bil idhafah ilal insan min haitsu ikhtisasihi biha wa masyaqqatihi ghairihi tsalatsu anwa'in. Kemudian ladzat itu terbagi kepada tiga. Aqliyatun wa badaniyatun. Ya kan? Itu musytarikatun ma'a ba'dil hayawat, wa badaniyatun musytarikatun ma'a jami'il hayawanat. Ada akal, itu khusus manusia. Ada lagi nikmat itu badan, tapi sama-sama manusia dengan sebahagian binatang. Ada yang sama-sama dengan seluruh binatang. Inya badan. Ammal aqliyah fakaladzatil ilmi wal hikmah. Adapun lezat yang dinisbahkan kepada akal, maka yang membedakan antara manusia dengan yang lainnya, yaitu lezat dengan ilmu yang manfaat. Lezat dengan ilmu ma'rifat, lezat dengan ilmu adab, tasawuf, lezat dengan ilmu Quran, lezat dengan ilmu hadis, lezat dengan ilmu kisah orang-orang, kisah-kisah orang saleh. Itu semua adalah perbedaan manusia dengan binatang. Lezat juga. Id laisa yastalidzzuha sam'u wal basar wasyumu wa dzauq. Karena ilmu itu tidak dilezatnya itu andaknya di telinga, bukan di mata, bukan dicium, bukan dirasa. Cuma walal batan walal faraj. Wa innama yastalidzzuhal qalbu. Tetapi yang merasa lezat itu hati. Hati itu lezatnya dengan ilmu. Hati lezatnya dengan ilmu. Khususan ilmu hikmah, artinya ilmu laduniyah. Itu kalu hati. Manusia apabila masih ada bisi hati, masih punya hati, pasti ada kelezatan dengan ilmu dan hikmah. Tapi kalau hati sudah tidak ada lagi, dicopot hati itu, atau seakan-akan tidak punya hati lagi, bukan lezat kepada ilmu, bukan lezat kepada hikmah, tidak, tetapi lezat kepada yang lain. Coba kita sama-sama merasai. Yang paling lezat itu ilmu kah atau yang lainnya kah? Yang paling lezat itu hikmah kah atau yang lain kah? Itu menentukan apa ada hati saya atau sudah nggak ada lagi. Maka apabila tidak ada lagi lezat kepada ilmu dan hikmah, berarti kita tidak punya hati, berarti kita itu tidak ada lain daripada hayawan. Bukan insan lagi. Apabila ilmu kada nyaman, mengantuk lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif.